YouTube'da büyüme ile ilgili aklınızdaki bütün soruları bugün net bir şekilde cevaplıyorum. Geçenlerde sizlere böyle bir gönderi paylaştım. Merhaba, kanalınızla ilgili bütün sorularınızı cevaplayacağım bir video çekmeyi planlıyorum. YouTube ile alakalı ne sorunuz varsa bu gönderi altında yazabilirsiniz demiştim. Şimdi sizlerden gelen soruları tek tek cevaplandıracağım. Neden videolarım izlenmiyor? Shorts mu, uzun video mu? Algoritma gerçekten ne istiyor? Bu videoda hiçbir şeyi saklamayacağım. Ve en güzeli, soruları siz sormuş olmasanız bile vereceğim cevapların %90'ı kendi kanalınızı büyütürken birebir işinize yarayacak. Hazırsanız birinci soruyla başlayalım. Kanalıma shorts video atmamın uzun videolarıma zararı var mı? Bu biraz kategoriye göre, nişe göre tartışılabilir bir durum. Senin ne kanalı olduğun, ne tarzda içerikler ürettiğinle alakalı bir konu. Eğer ağırlıklı uzun video yapıyorsan aralara shorts videolar serpiştirebilirsin. Fakat shorts videolarında uzun videolarına gönderme yapmak zorundasın. Yani shorts'unu izleyen insanlar senin uzun videolarına yönlenmeli. Çünkü ben shorts'tan aboneleri toplayayım, abonem arttıkça uzun videolarım daha çok izlenir kafasına girersen eğer, bu birçok içerik üreticisinin yaptığı en büyük hatadır. Shorts'tan gelen aboneler uzun video izlemez arkadaşlar. İzlese bile senin videolarından çok çabuk sıkılacaktır, erken ayrılacaktır. Bu da senin izlenme süresi metriklerini düşürecektir. Yani sen shorts'tan, uzun lafın kısası, abone toplamayı, kitle toplamayı hedeflemeyeceksin. Uzun videolarına izleyici çekmeye çalışacaksın. Reisim, kanalım yeni reklam basmak mantıklı mı? Reklam basmak mantıklı, evet, ama reklam basmanın belli başlı bir kuralları var. Yani ezbere bir şekilde sen reklam vereyim, gösterimleri artsın, tıklanmaları artsın mantığıyla reklam basarsan eğer, tam tersi sen o reklamdan faydalanmak yerine zarar görürsün. Yani paranla bir nevi rezil olursun. Öyle bir videona reklam basmalısın ki hani sen videoyu çok iyi yapmışsındır, çok iyi olduğunu düşünüyorsundur. Ya bu videoyu bu insanlar neden izlemedi diyorsundur. Ben bu videoyu bir canlandırayım, insanlara kendimi tanıtayım dersin. O videona reklam basarsın ve bunun çok büyük faydasını görebilirsin. Araştırmadan mantıksız basılan reklamlar tam tersi kanallara zarar verir. Bir kanala aynı tarz ama biraz farklı nişi nasıl eklerim? Kanal moment'ını düşürmeden. Aynı ana konuya bağlı kalmak zorundasın. Sadece alt başlık olarak ufak değişiklikler yapabilirsin. Yani içerik tarzını ve hedef kitleni değiştirme, sadece mevcut kitleni doğal olarak ilgilenebileceği yakın bir alt nişe yönelt. Aman dikkat et, algoritma kanalını başka kategoriye kaydırmasın. Yani sen ana konudan çıkarsan eğer kanalının moment'ı düşebilir. 4. Uzun video kanalında kanalın patlaması için ne kadar video yüklemeliyiz? Yani kanala ne kadar süre şans vermeliyiz? Öncelikle senin üretmiş olduğun videolarda nişin ne kadar geniş kitleye hitap ediyor? Yani ne kadar geniş kitle tarafından YouTube'da trafik çekiyor? Birinci ana unsur bu. Artık bundan sonra kameralar sana dönüyor. Artık sen bu konuda neler yapabilirsin? Ne kadar tecrübelisin? Ne kadar yeteneklisin? Ne kadar doğru SEO, algoritma hakkında deneyime sahipsin? İşte video küçük resimlerin ne kadar iyi? Sen ne kadar kalitelisin? İzleyiciyi video içerisinde ne kadar tutabiliyorsun? İşte rakiplerinin izlenme yüzdesi metriklerini geçebiliyor musun? Ya birçok analitik veriye sahip konu bu. Hani ben burada sana kısa bir cevap veremem. Ya bu soruyu cevaplamam için burada yarım saat konuşmam gerekiyor ama kısa özetini vermiş olduğumu düşünüyorum. 5. YouTube sorunsuz çalışan nişler bulmak. Ya bir kere bakış açınızı değiştirmenizi öneriyorum. Ya sorunsuz çalışan nişler bulmaktan ziyade ben sorunsuz hangi nişleri yapabilirim tarzında kendinize önce bir soru sorun. Hani ben neler yapabilirim YouTube'a, ne üretebilirim? Ardından gerisi çorap söküğü gibi gelir zaten. Sen araştırarak kendin bunu bulabilirsin. 6. 48 saat sonra video neden az izlenir? Zamansız bir dönem için ayarlanmış olsa bile. Bu senin kategorinle alakalı bir durum öncelikle. Hani söylemiş olduğum gibi senin nişin, konun YouTube'da ne kadar trafik çekiyor? İnsanlar tarafından ne kadar araştırılıyor? Yani senin kitlen ne kadar büyük? Öncelikle bu önemli. Ardından YouTube platformu ilk 48 saat senin paylaşmış olduğun videoları önce kendi abonelerine, ardından abonen olmasa da senin videonu daha önce izlemiş olan insanlara, ardından seni izlememiş ama bu konuda içerikler izleyen diğer insanlara ve tekrar onun ardından daha geniş bir kitleye yavaş yavaş YouTube yaydığı için senin videonu daha geniş kitleye yavaş yavaş önermeye çalıştığında, ilk 48 saatin gücünü yakalayamadığında, yani momentum düştüğünde YouTube öneri servisini durduruyor. Ya bu konuda elimizden geldiğince kendimizi daha çok geliştirmemiz gerekiyor. İçeriklerimizi daha kaliteli yapmamız, her video üzerine koymamız gerekiyor. Gerisini de zamana bırakmak gerekiyor. Her kanal bir kereden patlamak zorunda değil. Yavaş yavaş zaten senin kitlen büyüdükçe videoların daha fazla oturmaya başlayacak. Shorts görüntülenme saati mi yoksa izlenme sayısı mı önemli? Shorts'ta önemli olan izlenme sayısı değil, izlenme oranıdır. Yani kaç kişi videoyu sonuna kadar izledi, ardından kaç kişi aynı videoyu baştan tekrar sonuna kadar izledi gibi düşün. Yani görüntülenme saati önemli değil. Toplam izlenme sayısı da tek başına önemli değil. En kritik veri izlenme oranı artı yeniden izlenme, yani retention oranıdır. Abi ne olur benimkine de cevap ver. Benim nişim para kazandırır mı? Şimdi bu kanal inceleme videosu değil ama hadi kısa bir yorum yapalım. Şimdi ben senin videonu
görüntülüyorum. Edit kullanımın çok iyi, hoş. Yani burada bol bol bir emek var, özgünlük var. Fakat video içerisinde aldatıcı görüntüler veriyor olmandan şüphelendim ben. Yani bunu yaparsan işte yorumlara yazdığında ya işte bir şey gösteriyorsun. Beğenirsen, abone olursan, paylaşırsan, şu video sesi fazla mı oldu anlayamadım. Yoruma 100 yazdığında şu çıkacak diyorsun. Bunun aldatıcı bir içerik olduğunu düşünüyorum. YouTube'un bu konuda bir politikası var. Yorum yazma eylemi üzerinden sahte bir etkileşim veya sonuç vaat ederek izleyiciyi aldatmak, yanıltıcı meta veri ve aldatma, deceptive metadata and scams adı altında YouTube politikaları ihlaline giriyor senin üretmiş olduğun içerik. Dolayısıyla ileride para kazanma eşiğine geldiğinde başvuru yaptığında büyük ihtimaliyle para kazanman açılmaz diye düşünüyorum. Ebe kardeşim ne güzel edit yapıyorsun. Şu maharetlerini farklı alanlarda değerlendirsene. Hani ekran geliyor gidiyor aralara bir şeyler ekleyebiliyorsun. Hani müziğin patladığı alanda ekranı titretebiliyorsun. Bu tarz şeyler yapabiliyorsun yani. Niye bu tarz aldatmalara giriyorsun? Gerek yok yani. Merhabalar kardeşim, kanalımda shorts videosu paylaşıyorum. Uzun videonun önüne geçtiğini düşünüyorum. Bu konuda ne düşünüyorsun? Ama sadece video attığım zaman gelir az oluyor. Shorts attığım zaman gelir çoğaldı. Aslında bu soruyu önceki sorulardan birinde cevapladık bir nevi. Uzun video kanalıysan shorts videolarından elinden geldiğince uzun videolarına yönlendirmeli içerik üretmelisin. Ama sizin kanalınızı ben şimdi tanıyorum, bir yemek kanalı. Örnek veriyorum, sen bir uzun video hazırladın. İşte sütlaç nasıl yapılır? Bunun hakkında bilgiler veriyorsun. Bu uzun videoyu aynı zamanda bol bol keserek bir shorts video haline getirebilirsin. Shorts videonun sonundaki 2 saniye, bak 2 saniye diyorum. Çok fazla süre harcamadan son 2 saniyesine videomuzun uzun hali kanalımızda diyerek uzun videona yönlendirme yapabilirsin. Yani senin kategorinde shorts videolar uzun videolarına zarar vermez. Sadece şu konuda zarar verir. Eğer shorts'tan gelen aboneler uzun videolarından gelecek olan aboneler kadar değerli değildir. Çünkü iki kategorinin de izleyici kitlesi farklıdır. Shorts kategorisinden gelen aboneler, izleyiciler daha çok kısa içeriklere bağımlı insanlardır. Yani YouTube'a daha çok 20-30 saniyelik videolar izlemeye giren insanlardır. Senin uzun videolarına tıklamayacaktır yani. Yani tıklasa bile bunun 10 kişisinden biri tıklayacaktır. Dolayısıyla bunun bilgisini de tekrar vermek istedim. Tüm rakiplerimi analiz ediyorum. Videolarımı buna göre en iyi şekilde oluşturuyorum. Ama listeye oturamıyorum. Neden olabilir? Kapakları da yapay zekaya yaptırıyorum. Berat Bey, kanalına küçük bir göz attığımda kanal açıklaman, video küçük resimlerin, hatta en başta kanal ismi, profil resmin, yani birçok yanlış gözlemliyorum. Bunun hakkında son paylaşmış olduğumuz videolara dikkatli bir şekilde izlemeni tavsiye ediyorum. Yani sen daha çok ağırlıklı SEO ve algoritma tarafında sıkıntılar yaşıyorsun. Bu konuya benimle birlikte yoğunlaşmanı tavsiye ediyorum sana. Yapay zekayı en fazla kaç alanda kullanmalıyız? Elinden geldiğince minimum. Yani YouTube bütün her şeyin yapay zekaya yaptırıldığı içerikleri sevmiyor ve bu konuda para kazanmanızı da açmıyor. Dolayısıyla elinden geldiğince bir yerde senin katkın olmalı. Yani senin bir özgünlüğün olmalı. Örnek veriyorum, görseli yapay zekadan alıyorsundur, seslendirmeyi sen yaparsın. Sesi yapay zekadan alıyorsundur, görseli sen eklemelisin gibi düşün. Videoyu kendim yapıp videoda kendimi ve sesimi kullanmadan bir şeyler göstermek istiyorum. Para kazanmam açılır mı? Evet, açılır. Videoyu kendiniz yapmanız bir özgünlüktür. Shorts videolarım minimal 3.5K izleniyor. Maksimum 60K gördüm. 4 aydır düzenli şekilde paylaşıyorum. Loop shortslar yaptığım için günde 3 tane paylaşım yapıyorum. 340 tane video yaptım. Ne dersin? Patlama yakın mı? Bu sana bağlı. Shorts videoların 3.5K'da takılı kalıyorsa bir şeyler var. Bir yerlerde bir yanlış var. Ve ben shortslarla ilgili çok detaylı 2 tane video yaptım. Bu videoları dikkatli bir şekilde detaylıca izlemeni tavsiye ediyorum. Neden 3K'da takılı kaldığını bence bu videoları dikkatli bir şekilde izledikten sonra fark edeceksin. Rakip analizi konusunda da kafama takılanlar var. Daha yeni videolarınızdan başlık, açıklama, etiketler gibi konularda anahtar kelimenin önemini anlıyorum. Ancak ben kendi senaryomu yayınlıyorum. Kedi videoları popüler olduğu için kahramanların kedi olduğu bir senaryoyu seçtim. Yabancı bir yapım şirketi vesaire. Kedilerin hikayelerinin olduğu birbirine benzeyen AI cat kelimelerini kullanan kanallar var. Ben ne yöne bakmam gerektiğini tam çözemedim. Umarım kafa karışıklığımı anlatabilmişimdir. Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Rakip analizi konusunda niye bu kadar kafayı taktınız, ben bunu anlamadım açıkçası. Yani kafa karışıklığınızın asıl sebebinin bu olmasına şaşırdım ben. Hani dersin ki videolarım izlenmiyor, bir türlü gelişemiyorum, canını buna sıkarsın, anlarım. Ama rakiplere niye bu kadar kafayı taktın? Sen, yani rakip analizinden kastımız şu. Sen rakiplerine bak. Nasıl başlıklar kullanıyor? Nasıl küçük resimler kullanıyor? İşte video girişleri nasıl? Rakip analizi yaparken bunlar önemli sadece. Hani benim rakibimin ne kadar izlendiği önemli değil. Bu seni ilgilendirmiyor. O adam izleniyordur çünkü abonesi vardır, bir kitlesi var.
var. Adamı takip eden insanlar var. İşte adam algoritmaya, YouTube'a kendini kanıtlamıştır. Bu konuda bir uzmanlığı vardır. Bir otoritesi vardır YouTube'da. Vesaire vesaire vesaire. Yani sen bu konuya neden bu kadar kafayı taktın? Rakiplerin analizi konusunda bizim dikkat etmemiz gereken konular, işte benim rakibim nasıl küçük resim atıyor? Nasıl başlık kullanıyor? İşte ne tarzda videolar çekiyor? Ben acaba aynı tarzda videolar çekebilir miyim? Bu olmalı en fazla. Örnek veriyorum, ben bir eğitim kanalıyım. Öteki eğitim kanallarına girdiğimde şuna bakıyorum bir tek. Hani nasıl küçük resim yapmış, ne yapmış, içeriği ne, hangi konuları anlatmış, işte açıklama etiket kullanımına bakıyorum. Ha diyorum, bak küçük resimde şöyle bir teknik kullanmış, ben de deneyeyim diyorum. Benzerini ben de yapayım diyorum gibi. Bizim rakiplerimizden almamız gerekenler bu kadar. Bu konuda kafanız karışmasın, rahat olun. Benim rakibim şu kadar izleniyor, ben neden bu kadar izlenmiyorum kafasına girersen tam tersi. Kendi kendini tribe sokmuş olursun. Benim kanalım gibi kanalların YouTube para kazanması açılır mı? Canlı yayın kesitleri paylaşıyorum. Yarın 4000 saatim dolacak ve başvuracağım ama denetim bir haftadan uzun sürüyor. O yüzden merak ettim. Açılmasa da sorun yok, keyif alıyorum. Muhtemelen açılmayacak. Küçük bir göz attım kanalına. İşte 4-5 tane büyük YouTube kanallarının içeriklerini paylaşıyorsun. Sadece içeriklerini paylaşıyorsun. Üzerine bir şey koymuyorsun. YouTube hiçbir şekilde bu tarz içerik üreten kanalların para kazanmasını açmaz. Velekim diyelim ki açtı. Sen bu konuda para kazanamazsın. Videoların sürekli telif yer. 3 kere de strike alırsan kanalın sonsuza dek kapatılır. Bu tarz konulara dikkat edin arkadaşlar. YouTube politikalarını okumadan kanal açmayın. Ya size şöyle örnek vereyim. Mesela Montajer diye bir kanal var değil mi? El Ryan'ın montajlarını yapan bir editör bu. Ama bunun kendi kanalı da var. Kanalında El Ryan'ın görüntülerini paylaşıyor. Videolarını paylaşıyor. Hani El Ryan şu kanalı izledi. Şunun hakkında yorumlar yaptı. Sen şimdi bu tarz kanal açan insanlar bu insanlara bakıp böyle bir kanal açıyor. Ya bu yapıyor, ben de yaparım diyor. Kardeşim o yapıyor da o adamın editörü. O onunla zaten iş ortağı gibi bir şey. Beraber çalışan insan. Arkadaşı. Yani bunlar anlaşmalı bu işi yapıyor. Hani El Ryan'e diyor ki ben diyor senin videolarını yapıyorum, paylaşıyorum. Haberin olsun diyor. O da tamam paylaş, sıkıntı yok diyor. Ben telif atmam diyor. Sözün özü, bu tarz insanlara özenmeyin arkadaşlar. Bu şekilde kanal yürütülmez. 0 izlenme sorunu, abi yardım et lütfen. Tabii ki yardım ediyoruz kardeşim, kanalımıza gir. Paylaşmış olduğumuz videoları izle. Zaten bizim bütün içeriklerimiz izlenme arttırma, kanal büyütmekle alakalı, abone arttırmakla alakalı, YouTube kanalları nasıl gelişir, SEO ve algoritma eğitimleri bol bol kanalımızda mevcut. Merhaba, 2 ayrı kanalım var. Bir tanesinde sözlerini kendim yazdığım, yapay zeka yardımıyla hazırladığım Full Blues kanalı. Diğeri de ağırlıklı yine şiirleri, sözleri bana ait olan Türkçe, İngilizce dilleri vesaire vesaire müzik kanalı. Dikkat etmeme rağmen büyüme sağlayamıyorum. Nerede hata yapıyorum? Hocam öncelikle hızlı büyüyememenin sebebi bir yapay zeka kanalı olman, her şeyi yapay zekaya yaptırman, müziği, görseli, açıklamayı. Ya günümüzde güncel birçok insanın yapmış olduğu hataları sen de yapıyorsun. Texas müzikleri falan yapıyorsun. İyi hoş. Aslında birçok konuda doğru ilerliyorsun. Ufak tefek hataların var ama bu çok kanal gelişimini durduracak hatalar değil. Acaba diyorum ki hani nişim mi çok dar olabilir? Hani Texas müzikleri ne kadar dinleniyor ki? Hani insanlar tarafından YouTube'da ne kadar aratılıyor? Ya da YouTube müzik platformunda ne kadar ilgi görüyor bu videolar? Bilemem açıkçası. Chicago'daki sarı çizmeli Mehmet Ağa dinliyor yani bu tarz müzikleri. Söylediklerimi yani yanlış anlama. Nişinizi küçümsemiyorum. Her dalın kendine göre kitlesi vardır. Fakat her dalda hızlı büyüyemezsin. Arz talep azsa büyümede yavaş olur. Bunu unutmayalım. Resim çiziyorum ve bu konuda destek bekliyorum. Ne tarz bir destek bekliyorsun? Bunu anlamadım fakat neler yapabilirim olarak ben soruyu güncelliyorum. Hocam kanalına küçük bir göz attım. Çok güzel çizimler yapıyorsun. Bu konuda seni gerçekten tebrik ediyorum. Fakat SEO ve algoritma tarafında sıkıntılarımız var. Özellikle YouTube videolarında başlık kullanmayı çok iyi bilmiyoruz. YouTube açıklamalarımızda sıkıntı var. Küçük resimlerde sıkıntı var. Çok fazla dikkat çekmiyor. Göze sokmuyorsun. Biraz uzakta duruyor küçük resimler. Yeni kanallar, küçük kanallar her zaman anahtar kelimelerle büyür arkadaşlar. Anahtar kelimeleri çok iyi kullanmanız gerekiyor. SEO ve algoritma eğitimleri videolarımıza göz atmanızı tavsiye ediyorum. Ek olarak da sana en büyük tavsiyelerimden birisi video girişlerini sağlam tut. Olur mu? Girişte yapmış olduğun resimle böyle son halini izleyiciye göstererek izleyicinin bir takdirini al. Yani izleyici şunu desin. Ulan acaba bunu nasıl çizdi bu adam? Dur bakayım desin. Tekrar videoyu başa sar. Videodaki enerjiyi koruyarak insanlara videoyu izlettirt. Sen günün sonunda doçent doktor da olsan, bir profesör doktor da olsan, öğretmen de olsan YouTube'u nasıl kullanmayı bilmedikten sonra bunların hiçbir anlamı kalmıyor maalesef. Sen bir sanatçısın, resim sanatçısın ama işin YouTube boyutunu nasıl kullanmayı bilmiyorsan istediğin kadar büyük bir sanatçı ol. İlk başta tutunamazsın. Biraz kanal inceleme tadında oldu.
küçük yorum yapmak istedim. Küçük, ufak tefek yorumlarımı vermek istedim. İşin detayı YouTube videolarımızda. Videolarımı sıkı sıkı takip etmeni tavsiye ediyorum. Evet, bu videodaki cevaplar size bir şey kattıysa şunu unutmayın. YouTube'da büyümek şans değil, doğru strateji meselesi. Şimdi sıra sizde. Öğrendiklerinizi uygulayın. Kanalınızın nasıl değiştiğini kendi gözünüzle görün. Çıkmadan önce videomuzu beğenip bu tarz videolardan da haberdar olabilmek adına kanalımıza abone olabilirsiniz. Medya Eğitim kanalından bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.